Çam sakızı kullanılabilir. Bitki olarak sinirli ot, at kuyruğu bitkilerinin, karabaş otu bitkisinin çayları içilebilir. Bunlar da akciğerin sağlığının korunmasında, temizlenmesinde oldukça faydalı bitkilerdir. Çok önemli bir bilgi. Geçmeyen öksürüklerde menengiç yağı çoğu zaman çok işe yarar. Hatta yağını boş verin, menengicin kendisini bile çiğnemek ve yutmak işe yarar. Kahvesi işe yarar mı diye soruyorlar. Kahve yaramaz. Yaramıyor. Onu da söyleyeyim. Ben bunu kendimde de denedim. Çünkü kahve yapılan nesne yakılıyor. Yakılınca da içindeki faydalı moleküller maalesef tahrip oluyor, bozuluyor. Isıyla birçok şey değişime uğrar. Siz de biliyorsunuz. Evet. Dolayısıyla menengiç kahvesi maalesef faydalı menengiçin özelliklerinin kaybolduğu bir hal. Keyif için içilebilir. Evet. Ayrı mesele. Ama temizlesin vesaire diye içtiğinizde veya öksürüğünüze faydası olur mu diye içtiğinizde olmuyor. Onu belirtelim. O zaman menengiç yağını tercih edeceğiz. Kahvelere böyle kavrularak, iyice yakılarak yapılan yiyecek, içeceklere maalesef pek sıcak bakmıyoruz. Evet. Onu da değişik mecralarda dile getiriyoruz. Evet.